Azul. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ ass-akini snat temsal neɣ tlata ɣef tamɛict n yal ass i d-ittilin dakini di temdint n Tizi Uzzu. Tettwalim akka ar deffir, tettumɣur. Tettumɣur, meɛna llant kra n les phénomènes, kra n ḍawahir, ttumɣurent ula d nutenti. Nenna-yas imahat mkul seggas ad nettaẓ ar zdat, ad nettamiliuri lḥala-nneɣ, lḥala n lɛalaqat gar imezdaɣ akken ma llan, wa d akummerṣu, wa d axeddam, wa d afonctionnaire, kul yiwen d acu ccɣel-is. Malheureusement, llant kra tlufa ttuɣalent-d daymen. Ass-akini, di ṣṣebḥit-akini, yeḍra-yi-d am akkenni un incident akkagi d yiwen ilemẓi, anda am netta, am kra n tmital-is, ad d-kkren ṣṣbeḥ, ad yebranci atwiyu ar waman yesɛa daxel, ad d-iffeɣ ar berra, ad yessirid aṭruṭwar. Tura, est-ce que yettwasmeḥ lqanun akkenni neɣ xaṭi? Ma yella ttxelliṣen aman-nni s ssuma-ines neɣ xaṭi, i lweqt ideg xuṣṣen, barrage Taksebt ixuṣ, niveau-ines iṣubb s waṭas. Mi mačči d waki i bɣiɣ ad d-awiɣ. Bɣiɣ ad d-awiɣ, ad d-yeffeɣ yiwen zdat ukummerṣ-ines, atwiyu deg ufus-is, ad yettruccu. Imi ara yettruccu akken s waman, imdanen ttɛeddayen ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Normalement, ma yebɣa ad d-yekker, ad d-yekker ɣef 6 n ṣṣbeḥ, plus ou moins, ulac lɣaci, ad yessizdeg zdat lṭruṭwar-ines, zdat lkumerṣ-ines, lṭruṭwar. Mais wakini xaṭi, imdanen ttɛeddayen, netta ad yettruccu. Lmuckil, ma as-tiniḍ ḥader, ḥader, ṭṭef atwiyu-inek, beɛd-it akkin, ma ulac ad d-trucceḍ, ad tiliḍ di lḥeqq-ik, d netta i izeɛfen. Ass-akini akka i d-mlaleɣ yiwen wudem akkenni, bla ma kalifiyaɣ-t-id, ad t-ǧǧeɣ kan netta d yiman-is, ad yexẓer. Nniɣ-as beɛd-iyi akkin atwiyu-nni n waman, u ad yi-d-trucceḍ. Xẓer-iyi-d yiwen uxezzur, ay a Laṭif. Yeɛni, amer d lebɣi leḥwayeǧ akini ad teḍru une interdiction fell-asen. Ma kac, ur ilaq ara ad ttḍeggiɛen aman lweqt ideg xuṣṣen. Llant tamiwin dakini ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, di lwilaya n Tizi Uzzu, ur ten-ttawḍen ara waman, d akka ten-ttḍeggiren ad ssiriden aṭruṭwar. Llan kra ad ssiriden sur plusieurs mètres. Amer lebɣi, imḍebbren ad ceɣlen temsalt akini. Ur ilaq ara ad xeddmen akini. Akini, en plus, dérangement-nni, ad d-iɛeddi yiwen bnadem, yebɣa ad iɛeddi, ilaq ad s-twexxreḍ, d netta ara yessiriden aṭruṭwar-is, ma keččini bac ad tɛeddiḍ, ilaq ad teffɣeḍ ɣer la chaussée. Tagi d tamezwarut. Tis snat i fi bɣiɣ ad d-awiɣ awal, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef azgar. Mačči d azgar, azgar, ad yezger, imi ara yezger bnadem. Bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha ar kra n les jeunes i nesɛa, imi ara nehhren tikeryas-nsen, ilaq imi ara d-afen leɛbad meqqren, bɣan ad zegren, ur ten-ḥerrṣen ara. Imi ara yezger i tama nniḍen, i tama n ubrid ar tayeḍ, ilaq ad teǧǧem ad iɛeddi s leɛqel-is, axaṭer kunwi imahat ad as-teqqarem xeẓẓer akka ileḥḥu s leɛqel. Mi ur teẓram ara d acu yellan deg-s, imahat d tagecrirt-is, imahat ur yezmir ara ad yelḥu, ur yezmir ara ad iɣiwel, ilaq ad s-tefkeḍ lweqt bac ad iɛeddi. Hedreɣ-t-id déjà temsalt akini, ad t-id-ɛiwdeɣ. Ad t-id-ɛiwdeɣ, axaṭer c'est très important lḥaǧa-yakini. Llan kra, ad k-id-iwehhi akka, ay ɛeddi, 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 ɛeddi. Netta mada bih ad tzegreḍ, bla ma yefrini, ad tazzleḍ. Ad tazzleḍ. Imi non, bnadem-nni ma ur yezmir ara ad yazzel, ad iɛeddi s leɛqel-is. Surtout les passages piétons. neɣ les passages cloutés, akken s-qqaren wiyaḍ, asmi sen-xedmen d les clous, yella wanda xedmen d les clous, ɛla kulli ḥal. Donc, wakini, ma yehda-ken Rebbi, rrewt ddehn-nwen ar takini. Tettṛuccum aman, ṛuccut aman. Tura ma yesmeḥ-awen lqanun, ṛuccut. Meɛna ur ttɛerriqut ara wid d-ittɛeddayen. Ma iwehha-yak-id, u normalement ur k-id-ittwehha ara. Ur k-in-qqareɣ ara, wexxer atuyu-inek ar tama-agi. Kečč ay ifehmen iman-ik, ur k-in-qqareɣ ara. Taki d tamezwarut, tis snat, taki n uzger, ay azger. Surfet-iyi. Donc, ur ilaq ara ad tḥerṣem bnadem imi ara déplacer i tama nniḍen, trottoir, trottoir ar wayeḍ. Donc, les passages piétons, ad teǧǧem ad iɛeddi s leɛqel-is, ama d tameṭṭut, ama d agrud, ama d bnadem, ama meẓẓi, ama meqqer, surtout wid meqqren, yettaɛraṣen bac ad ɣiwlen, ur ten-ḥerṣut ara, ay ɣiwel, ɣiwel, ɛeddi, ɛeddi. Non. Donc, waki bac ad wen-d-iniɣ taneggarut ad tt-fakeɣ yes, mazal ad d-uɣaleɣ akked ɣef temsalt-akini i tikkelt ar tayeḍ, bac kan ad d-iniɣ, tiswiɛin lhemm deg-neɣ yella. Lhemm deg-neɣ yella. Lɣaci ur ttarran ara ddehn-nsen ar lɣir-nsen. Nettwali ad truḥeḍ ad d-tawiḍ lxebz, neɣ ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ kac ḥaǧa, ad tkuvriḍ bac ad txellṣeḍ, ad txellṣeḍ d akuvri, d akuvri, c'est-à-dire wa deffir wa. Armi iɛedda-d yiwen sya, wayeḍ sya, wayeḍ sya, umbeɛd leḥwayeǧ imi ara xeddmen akkenni. C'est l'occasion anda llan imkarḍen, zemren ad wten ar lǧib n bnadem. Surtout akkenni ad as-iniɣ i leɛbad meqqren, ttḥadarut iman-nwen. Même ma ad d-taɣem lxeḍra neɣ ayennat, mi ara twalim ttemgeḥḥazen deffir-nni, llan kra, ya Laṭif, yezmer ad iwet ar lǧib-ik, ad k-yawi idrimen-ik. Ur s-id-tuqiɛ ara ṣṣerf, ayen yellan, ṣṣerf ad t-yawi, ayen yufa ad t-yawi. Ay axaṭer ḥemmlen amgeḥḥez, amgeḥḥez-nni yettfasiliti tukerḍa. Waki ay bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini. Deux choses à dire, nouvelle rubrique, anda ad d-nettuɣal ɣef temsal-akini ar zdat. Tanemmirt-nwen, ar tufat.